Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Toi hiyar fore Háfez Zubair Ali Zai rahimahullah, iye e hádisor fawaid ar masalar tahátor mazé hokkán fekehi masala bair gorer. Ek lombor mazé óilo, hóde añárar elóm mutabek sobsete foila Hówarej hoiyóre uggúa jamaat accíl, uggúa guruf accíl, zibá niki hóde Kuran mane hoiyóre hóde dawa goríyore hóde hádisore, Allar Rosulor sóhi hádis ókkole ki goijjé, inkar gorí felaiyé. Mani Kuranor mazé zin asé, añára hóde Kuran hín buzí, añára hín mozin amol gorí de, añárattú hádisor mananor honó dorhar nái, nauzubillah. Iín Hówarej hoiyóre ek kisim ba hodún party, iín zin niki Ciya guruf ottú báñgiyore hodún nile de uggúa guruf, ítara dawa goitté de, hóde ítarare Hówarej buli hoó, ar imbare, e Hówarej iíne Kuran mane hoiyóre dawa goríyore hóde hádisore, Allar Rosulor sóhi sóhi hádis ókkolore ki goijjé, hóde inkar goijjé. Ar zara somporke Allar Rosule hóde nize baze hoiyé de, hóde ítara hóde Kuran foribó, e Hówarej iíne hóde Kuranore foribó, montor Kuran, tarar golar nise, tarar giya, hoi giya, norolim tole, e tarar Kuran hín no zaibó. E hádis ibá óilde Buhári Córifor hádis, hádis lombor óilde 5058 lombor hádis. Mani, e Hówarej iíne, e guruf iíne, hóde Kuran Córifore fori, Kuran Córifore hóde mane buli hoiyóre dawa goríyore, hádisore ki goijjé? Inkar goijjé, Allar Rosul sóhi hádis inkar goijjé. Zara somporke inkar gore Allar Rosul sóhi hádis asé, Buhári Córifor hádis, hóde tara hóde Kuranore, Hówarej iíne hóde Kuranore foribó montor, Kuran iín hóde tarar hóde norolim namar mazé norolim nise no foóñsibó, no zaibó goi. E hádis ibá Buhári Córifor hádis, 5058 lombor hádis. Yáni Hówareje no Kuran mozin amol goríbo, no Kuranor mofhumore, Kuranor maanare hóde buzíbo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e Hówarejore kelabun nar, mani jahannamor kutta buli hoiyé. Allar Rosule nize baze hoiyé de, e Hówarej zara asé, e Hówarej guruf iín óile hóde jahannamor kutta ókkol, jahannamor hóde kuñur ókkol. E hotá yián Musnad Ahmad, jild lombor 4, sofá lombor, hádis lombor óilo, jild lombor 4, sofá lombor 382, hádis lombor óilo 19457. E hádis ibá óilde hasan sóhi hádis. Te etebare e Hówarej iín, e endilla endilla mosola ókkolottú Allah taala añárare dure tákibolla Allah taala añára bekkúnore toufik dan gorouk. Tar bade e Hówarej ókkolore tokolid gorí, Hówarej ókkolor mosola mozin soli zode, hóde Rawafez hoiyóre uggúa zodi ar uggúa jamaat asé, ar uggúa Mutazila hoiyóre uggúa jamaat asé, ar uggúa Firkaye Jahamiya hoiyóre uggúa ki asé, e jamaat asé, itará yó hóde Hówarej ókkolor hóde etebar goríyore, tarar tokolid ókkol, tarar giya, tarar biccác ókkol goríyore, itará yó hóde munkirine hádis, hádisore ki goijjé? Inkar goijjé. Sóhi sóhi hádis ókkolore Allah taalar, Allar Rosulor sóhi sóhi hádis ókkolore ki goijjé? Inkar goijjé, zutolaiyé. Allar Rosulor hujjiyotore hóde, zin hujjot o, zin dolil bone, endilla hádis inore hóde, tara hóde inkar goijjé. Ar Kuranore hóde, Rosul sára hóde, tara buzonor, buzé buli hoiyóre hóde, buzé buli hoiyóre tara hóde dawa ókkol goijjé. E hotá yián beca beci kabole zikira, hóde ummotor mazé hóde fitna, fitna mani, fitna bair óile hóde inkare hádisor pece gui, zetará niki hádisore hóde inkar goríbo, e hotá yiánore Huzur sallallahu alaihi wasallame hóde, e fitna yián no óibar agottú lota Allar Rosule nize baze hoiyóre diyé. E hádis ibá óilo Sunane Abi Daud, hádis nombor óilo 604 lombor hádis. E hádis ódde sóhi hádis. Mani, híndilla firkaye Khawarij ókkolor tokolid goríyore, firkaye Rawafez, firkaye Mutazila, firkaye Jahamiya, munkirine hádis, itará yó hoóde Allar Rosulor sóhi hádis ókkole, ói hádis, ze hádis niki hujjot bane, dolil bane, hítará hoóde inkar goijjé. Ar Kuranore hoóde, añára Rosulorttú hoóde buzái diya no foribó, hoóde añára buzí en gorí hoóde dawa goijjé. Hítara hoóde, e hotá yián beca beci kabile zikir diya, hoóde ummotor bútore hoóde fitna hoóde, inkare hádis ókkol hoóde pec ói giyói. Zetará hádis ókkolore hoóde inkar goríbo, híinore hoóde Allar Rosule e fitna hían no aibar agottú hoóde Allar Rosule ki gorí diye, fitna híanore zahir gorí diye. E hotá yián óilo Abu Dawud Corifor hádis, sóhi hádis, hádis lombor óilo 4604 lomboror mazé asé. Toi yar fore dui lomboror mazé óilo, dui lomboror masail óilo Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis din asé híin hoóde hujjot, dolil bane. Híin óilo dolil. Tin lomboror mazé óilo hoóde gada ar híndilla zin niki siri fari háde januar asé, iín honnán háraf. Sair lomboror mazé óilo meheman nowazi gora. Meheman uggúa aiccé, íbare meheman nowazi goron. Tuáñrttú zeddúr estedat asé, tuáñrttú zeddúr kuwot asé, e kuwot modin zaiyóre moic íbare ki goron? Meheman nowazi goron. Har ek maincór uore hoóde foroz. Zattú zeddúr solahiyot asé, zattú zeddúr kuwot, capacity asé, eddúr hásti mutabek ki goron? Meheman nowazi goron, yiáno foroz. E hotá yián Zuul Masabih, Miskator Cora, sofá lombor 137 lombor mazé asé. Toi híndilla hás gorí ze masail gín hoilam, toi híndilla Allar Rosulor hádis ókkol hujjot, híndilla gada gusto, híndilla siri hára háde januar ókkol gusto honnán iín haram. Híndilla meheman nowazi gora. Hás gorí Allah taalaye añáráre e hoiyé de hotá modin amol goríyore zaibálla Allah añára bekkúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.